Les voy a dar un tip. Si un día quieren algo de comer rápido, agarren un huevo, envuélvanlo, sí se dice envuélvanlo, sí, envuélvanlo en papel aluminio, lo hacen bolita, lo meten al horno de microondas, le ponen 30 segundos y sale cocido. Me mandan foto y video para que ahí subirlos a mi Insta, me etiquetan de los resultados. Pero sí, si un día tienen hambre, envuelvan un huevo, métalo, envuélvanlo en papel aluminio, lo meten al microondas, sale cocido, ya le echan salsa y lo que quieran. Me mandan foto de los resultados.